Mathematics for grade 8. Chapter 1, Rational Number. On this presentation, we mainly focused on division of rational number. On the previous lesson, we discussed about how to use addition, subtraction, and multiplication on the set of rational number. እንግዲህ ባለፈው በነበረን ቆይታ መደመርን መቀነስን እና ማብዛትን እንዴት በራሽናል ነምበሮች ላይ ተግባራዊ እንደምናደርግ አይተናል ማለት ነው። በዚህኛው ፕሬዘንቴሽን ደግሞ እንዴት ማካፈልን በራሽናል ነምበሮች ላይ ተግባራዊ እናደርጋለን የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው። Let a, b and c are rational number. A divided by b, which is equivalent to c, but the value of b must be different from 0. That means b cannot be 0, means any number cannot be divided by 0. The answer is cannot be defined. That is why this restriction must be given. ይሄ እንግዲህ እነዚህ a, b እና c ራሽናል ነምበሮች ቢሆኑ a ሲካፈል b እኩል ይሆናል c ለማለት ቢ ምን ጊዜም 0 መሆን የለባትም የሚል መግለጫ አብሮ መኖር አለበት። ምክንያቱም ማንኛውም ቁጥር ለ0 መካፈል ስለማይችል ኤ ሲካፈል ለ0 ብንል ቁጥር መስጠት ስለማንችል እቺኛዋ ሪስትሪክሽን ወይም መግለጫ አብራ መጻፍ እንዳለባት ከዚህ በፊት ደጋግመን አይተናል ማለት ነው። ስለዚህ ምን ብለን እንጠራቸዋለን? we can call it a as dividend, b is divisor, and c is said to be quotient. እንግዲህ 5 እና 6ኛ ክፍል ላይ ስትማሩ a ምን ብላችሁ ጠርታችኋል? ተካፋይ፣ b አካፋይ፣ ወይ c ደግሞ ድርሻ ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ስለዚህ ተካፋይ የሚለውን ዲቪደንድ ብለን እንጠራዋለን፣ አካፋይ ብለን የምንጠራውን ዲቫይዘር ብለን እንጠራዋለን እና ድርሻ ብለን የምንጠራውን ደግሞ quotient ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው። so based on this we can use this name, and we use this name during calculation of word problem, so don't forget this name. A divided by b is read as a is divided by b. This is a way how to read it. በዚህ መልኩ ማንበብ እንችላለን ማለት ነው። a ሲካፈል b የሚለውን ስናነበው ምን ብለን ነው? ያው በአማርኛ a ሲካፈል b እንደማለት ነው። a is divided by b የሚለውን ስያሜ እንሰጠዋለን ማለት ነው። Let a, b and c are rational number, and a divided by b, which is equivalent to c, is denoted by a over b, which is equivalent to c, and b different from 0. ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው የምናየው? ቅድም a ሲካፈል ለb ብለን የጠራነውን እኩል ይሆናል c ብለን ያልነውን በሌላ መልኩ መወከል እንደምንችል ማየት እንችላለን። ስለዚህ እዚህ ጋር a ሲካፈል b የሚለውን ይሄም a ባር አስቀምጠን ከታች b ማድረግም ይሄ ሲካፈል b እንደማለት እንደሆነ መገንዘብ አለብን ማለት ነው። ሁለቱም አጻጻፎች ተመሳሳይ መሆናቸውን ማወቅ አለብን። እንደዚህም ተጻፈ የሚሰጠን ድርሻ c ነው፣ እንደዚህም ተጻፈ የሚሰጠን ድርሻ c ነው ማለት ነው። ስለዚህ ምንጊዜም ግን b 0 መሆን የለባትም የሚለው መገለጫ አብሮ መኖር አለበት ማለት ነው። በዚህ መልኩ ከተጻፈ ምን ብለን እንጠራዋለን ማለት ነው? a ኒውመሬተር ወይም በሌላ አጠራር ላዕል ብለን የምንጠራው ነው። b ዲኖሚኔተር ወይም ታህት ብለን የምንጠራው ነው። ዞሮ c ደግሞ quotient ትሆናለች ማለት ነው። ስለዚህ የስም ለውጥ እንጂ የዋጋ ልዩነት ላይ ምንም ለውጥ ስለማይኖር ስማቸውን እንደዚህ ሲጻፍ በመጀመሪያውም ሲጻፍ ምን ሊባል እንደሚችል ብቻ መገንዘብ ይጠበቅብናል ማለት ነው። ምክንያቱም ወርድ ፕሮብሌም እንደዚህ የቃላት ፕሮብሌሞች ሲገጥሙን በዚህ መልኩ ስለሚጻፉ ምን እንደተሰጠን ለመለየት የግድ ስያሜያቸውን ማወቅ ስለሚጠበቅብን ማለት ነው። እዚህ ጋር የምታዩት ደግሞ ምንድነው? p over q ማለት እና ብቻዋን p ኢንቲጀር ነች፣ q ብቻዋን
ዲኖሚኔተር ነው የምንላት እሷም ኢንቲጀር ነች። ስለዚህ ፒ ኦቨር ኪው ብለን ነው የምንጠራው። ስለዚህ ራሱ ፍሮም ዘ ሴት ኦፍ ራሽናል ነምበር በራሱ ላዕልና ታህት ሚንስ ኒውሜሬተር እና ዲኖሚኔተር እንዲኖረው ተደርጎ ስለሚጻፍ ማለት ነው። ኪው ደግሞ ዜሮ መሆን እንደሌለባት እዚህ ጋር አይተናል ማለት ነው። Division of rational number. Let a over b and c over d are rational number if a over b divided by c over d, which is equivalent to a over b times. Now we change the operation. Before it is a division. Now we change the operation into multiplication. Multiply by the reciprocal of the denominator of the first one. c over d የሚል ነበር እዚህ ጋር የምናደርገው d over c reciprocal ግልብጥ ዋጋውን እንወስዳለን ማለት ነው። ስለዚህ we know the rule how to multiply two given fraction. By using that rule it is easy to decide the value of the quotient. So a times d and b times c. This is the way how to multiply two given fraction number. So c must be different from 0. Not only c, b, d must be different from 0. d also must be different from 0. So this is a way how to decide the quotient of given two rational number. ስለዚህ አሁን a over b እና c over d ከራሽናል ነምበር ናቸው ብለን ብንነሳ a over b ሲካፈል c over d የሚለውን ኮሸንትን ድርሻን ለማሳየት መጀመሪያ የምናደርገው ምንድነው? a over b ካስቀመጥን በኋላ ኦፕሬሽኑን እንቀይራለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ማካፈል ነበረ፣ ወዴት ይቀየራል? ወደ ማብዛት ይቀየራል። ከዛስ የዲኖሚኔተር የነበረውን ምን እናደርገዋለን? ግልብጥ ዋጋውን እንወስዳለን ማለት ነው። ሬሲፕሮካል ነው፣ ለዛ ነው c over d ነበረ d over c አድርገን በማብዛት ህግ ላዕልን እናበዛለን፣ ታህቶቹን እናበዛና የድርሻውን ዋጋ እናስቀምጣለን ማለት ነው። ስለዚህ ይህ እንዴት ማካፈልን እንዴት በራሽናል ነምበር ላይ ተግባራዊ እናደርጋለን የሚለውን ነገር በትክክል ይገልጽልናል ማለት ነው። ምሳሌ ኤግዛምፕል 3 over 5 divided into 2 over 4. According to the rule 3 over 5 times, because the division of this operation is completely changed into what? Multiplication. Then take the reciprocal of 2 over 4. 2 over 4 means its reciprocal is what? 4 over 2. ግልብጥ ዋጋውን ማለት ነው። ይሄንን ስንገለብጠው 4/2 ይሆናል። 4/2 ለ2/4 ግልብጥ ዋጋ ነው ወይም ሬሲፕሮካል ነው፣ ወይም 2/4 ለ4/2 ግልብጥ ዋጋ ነው የምንለው። ስለዚህ በግልብጥ ዋጋው በማን በ2/4 ግልብጥ ዋጋ 3/5 እናበዛለን። then we multiply 3 over 5 by 4 over 2 means the reciprocal of the denominator Then we know the rule of how to multiply fractions and multiply the numerators and multiply the denominators. Then 3 times 4 is 12, 5 times 2 is 10. Now this is the highest term because both numerators and denominators are a multiple of 2 and divide both by 2. When we divide, we can get 12 over 2 is 6, 10 over 2 is 5, then 6 over 5 is answer. But 6 over 5 is an improper fraction. So this improper fraction is directly changed into mixed number. So by using the rule how to change, we know how to change the rule of how to change the improper fraction into mixed number. So by that rule we can change as 1 and 1/5. So this is the way how to decide the quotient. ስለዚህ በዚህ መልኩ የተሰጠንን ጥያቄ እናሰራለን። ለምሳሌ 3/5 ሲካፈል 2/4 አለ። እቺ በህጉ መሰረት ማካፈልን ስናካፍል ማለት ነው ሁለት ክፍልፋዮችን እነዚህ ራሽናል ነምበሮችን ክፍልፋይ አይነት ተግባራዊ ስናደርግ ምንድነው የምናደርገው? ስሌቱን
የማካፈል ስሌትን መጀመሪያ ማብዛት እናደርጋለን። ከዛ የሁለተኛውን ታህት ያለውን እሱ ግልብጥ ዋጋውን ወይም ሬሲፕሮካል ብለን የጠራነውን ግልብጥ ዋጋው 2 አራተኛ የነበረውን 4 ሁለተኛ አድርገን እናበዛለን ማለት ነው። ከዛ እንዴት ማብዛት እንደምንችል ደግሞ ማብዛትን በራሽናል ነምበር ላይ እንዴት ተግባራዊ እንደሚደረግ ስለተማርን በሱ ህግ መሰረት ለአሉ እናበዛለን 3 ጊዜ 4 ታህቱንም እናበዛለን 5 ጊዜ 2 3 ጊዜ 4 12 5 ጊዜ 2 10 12 አስረኛ ድርሻ ነው ማለት ነው። 12 አስረኛ ግን የሆነ ቁጥር ከፍተኛ ቃል ነው። ስለዚህ ሃይስት ተርም ደግሞ ከሆነ ምን ጊዜም ወደ ሎወስት ተርም ሪዲዩስ አድርጉ የሚል ህግ ስላለን ሁለቱንም ለአሉንም ታህቱንም በሁለት እናካፍልና ያገኘነው 6/5 ድርሻ ይሆናል ማለት ነው። 6/5 ደግሞ በራሱ ህገወጥ ክፍልፋይ ነው። ይህን ህገወጥ ክፍልፋይ ደግሞ ወደ ድብልቅ ቁጥር በመቀየር መልሳችንን ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። 6/5 እና 1 ሙሉ 1/5 እኩል ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መልኩ ይህንን ህግ ተግባራዊ በማድረግ ድርሻን ማስላት እንችላለን ማለት ነው። The 3 rules of dividing rational number to decide the sign of the quotient. ይሄ ምንድነው የሚለን? 3 ህጎችን አስቀምጠን እንዴት የምልክቶችን የኮሸንትን የድርሻን ምልክት ማለት ድርሻ ፖዚቲቭ ነው ወይስ ኔጌቲቭ ነው የሚለውን ነገር ለመወሰን ይህንን ህግ እንከተላለን ማለት ነው። A positive rational number and a negative rational number have a negative quotient. That means if the numerator is positive and if the denominator is negative, then the quotient, the sign of the quotient is always what? Negative. So this is the first rule. For example, if positive is divided by negative, then the quotient is always negative. So this is a rule. We use this rule during dividing rational number. 2 positive rational number have a positive quotient. This is also if the numerator is positive and if the denominator is also positive, then the sign of the quotient is always positive. This is also always true. If 2 negative rational numbers have a positive quotient, look now, 2 negative rational numbers have a positive quotient. That means if the numerator is negative and the denominator is negative, then the quotient is always positive. So based on these 3 rules, we can decide the sign of the quotient as positive or negative. እንግዲህ እዚህ ጋር ምንድነው የሚለን የድርሻን ፖዚቲቭ መሆን ወይም ኔጌቲቭ መሆንን የምንለይበትን መንገድ ነው እዚህ ጋር የሚያስረዳን። የመጀመሪያው ህግ ምንድነው ብለን ላዕል ፖዚቲቭ ቢሆንና ታህት ኔጌቲቭ ቢሆን ምን ጊዜም ድርሻው የሚኖረው ምልክት ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ሁለቱም ላዕልም ታህትም ፖዚቲቭ ከሆነ ድርሻ ፖዚቲቭ ነው የሚሆነው ማለት ነው። የድርሻው ዋጋ ፖዚቲቭ ነምበር ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር ላዕሉም ታህቱም ኔጌቲቭ ከሆነ ምንድነው ድርሻው የሚሆነው ምን ጊዜም ፖዚቲቭ ይሆናል ነው የሚለን። ስለዚህ እነዚህን 3 ህጎች ጥያቄ ስንሰራ እንጠቀምበታለን ማለት ነው። ኤግዛምፕል 3/5 divided by -1/4. So the numerator is positive, the denominator is negative. According to the rule, we can decide the sign of the quotient. The sign of the quotient will be what? Negative, because the numerator is positive, the denominator is negative. Positive over negative is always negative. So here 3/5 means entirely there is a plus sign. So this positive, this one is negative. First we can decide the sign of the quotient as positive divided by negative is negative. Negative here, negative, and 3/5 divided by 1/4. So to decide the quotient here we use the rules, and 3/5 times we will change the sign of the operation from division into multiplication. So already we decide here as the quotient is negative,
So 3/5 times the reciprocal of 1/4 is 4/1. If we made as 4/1, don't forget to change the sign of the operation from division into multiplication. Finally, we use the multiplication rule to decide the quotient. Finally, we can get -12/5. -12/5 is an improper fraction, so this improper fraction is changed into mixed number. So by using the rule, we can change like this into 2 and 2/5 as the quotient of the given question. So this is a way how to decide the quotient, the number with its own sign. So the quotient is always negative if the sign of the numerator is positive and the sign of the denominator is negative. The sign of the quotient is always negative. እዚህ ጋር ምንድን ነው ያየነው? ላዕሉ ፖዚቲቭ ነበረ፣ ታህቱ ኔጌቲቭ ነበረ። ይህንን ለማስላት ያደረግነው ምንድነው? መጀመሪያ የላዕሉና የታህቱን ሳይን ድርሻ ሊኖረው የሚችለውን ምልክት መወሰን እንችላለን። መጀመሪያ የላዕሉን ወሰድን፣ ቀጥለን የታህቱን ፖዚቲቭ ሲካፈል ለኔጌቲቭ አደረግን። ስለዚህ ህጉን ስለምናቅ ኔጌቲቭ እናደርጋለን። እዚህ ጋር ግን ቁጥሮቹን ያለ ምልክቶቻቸው ኔጌቲቭን አስወጥተን ነው 3/5 ሲካፈል 1/4 እናደርጋለን። ከዛ ምልክቱን ወስነናል፣ ኔጌቲቭ ብለናል። ይሄንን ስሌቱን ከክፍልፋይ ወደ ማብዛት በመቀየር የ1/4 የታህቱን ማለት ነው ግልብጥ ዋጋውን ወይም ሬሲፕሮካሉን በመውሰድ 4/1 በማድረግ የማብዛት ህግን ተጠቅመን እናስላለን ማለት ነው። ስለዚህ ድርሻው ኔጌቲቭ ነው። ስለዚህ ይሄ ሲሰራ ኔጌቲቭ 12/5 ይሰጠናል። 12/5 ደግሞ ህገወጥ ክፍልፋይ ነው። ስለዚህ ወደ ድብል ቁጥር ወደዚህ ቀይረን መልሳችንን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ስለዚህ ዓላማው ድርሻ ፖዚቲቭ ነው ወይም ኔጌቲቭ ነው ብሎ መወሰን ስለሆነ ኔጌቲቭ መሆኑን እዚህ ምልክቶቹን በማካፈል ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። በመቀጠል question number 2, 3/5 divided by 1/4. Both numerators and denominators are positive. Now this is plus sign. So the sign division is positive over positive is positive. So the quotient is positive now. So based on the rule, we can decide first the quotient is positive and we change the operation into multiplication and take the reciprocal of 1/4 is 4/1. Finally, the quotient is positive, then 12/5. So our quotient is positive 2 and 2/5 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር ድርሻው ማነው ታህቱና ላዕሉ ሁለቱም ፖዚቲቮች ናቸው ማለት ነው። መጀመሪያ የምልክቱን ክፍልፋይ እንወስዳለን። ከዛ ለቁጥሮቹ ድርሻቸውን እናሰላለን። ስለዚህ የድርሻችን ፖዚቲቭ እንደሚሆን እዚህ ጋር ካለው እውነት ወስደናል። ከዛ መጨረሻ ላይ በህጉ መሰረት ግልብጡን የታህቱን ግልብጥ የ1/4ኛን 4/1 ካደረግን በኋላ ስሌቱን ደግሞ ማካፈልን ወደ ማብዛት በመቀየር ላዕሎችን ማብዛት ታህቱን በማብዛት 12/5 ይሰጠናል። ስለዚህ ይሄን ደግሞ ወደ ድብል ቁጥር በምንቀይርበት መንገድ ተጠቅመን ወደ ፖዚቲቭ 2/5 አድርገን እናስቀምጣለን ማለት ነው። The third one is both are negative. The numerators and the denominators are negative. Now look, when we took the sign, the numbers are 3/5 divided by 1/4. So the answer is 2 and 2/5. So to answer easily, negative over negative is positive. Look, negative over negative is positive. So our quotient will be what? Positive 2 and 2/5. So like this, we can decide easily. Positive 2 and 2/5. So ምንድነው እዚህ ጋር መረዳት ያለብን ማለት ነው? ምንም አይነት የማካፈል ራሽናል ነምበሮችን የማካፈል ጥያቄ ብንጠየቅ መጀመሪያ ምልክቶቹን ማካፈል መዘንጋት የለብንም። መጀመሪያ ከቁጥሮቹ ላይ ምልክቶቹን በመውሰድ ድርሻ የሚኖረውን ምልክት መወሰን አለብን። ከዛ በመቀጠል ህጉን ተግባራዊ በማድረግ ምልክቱን
ቁጥሩ ጋር በማገናኘት የድርሻውን ምልክትና ድርሻውን በህጉ መሰረት በማስላት እናስቀምጣለን ማለት ነው። The product of a number and its reciprocal. Now, first of all, we have to know reciprocal. What do you mean by reciprocal? Reciprocal ማለት ምንድን ነው? መገልበጥ እንደማለት ነው። reciprocal ማለት መገልበጥ ማለት ነው። For example, a over b is, if a over b is a rational number, አሁን a over b rational number ቢሆን አለ ዘን የa over b reciprocal ማን ነው ማለት ነው? b over a ግልብጥ ዋጋው ነው። ታህት የነበረው ላል የነበረውን ታህት ማድረግ ነው። So b over a is its reciprocal. So there is a way how to calculate the reciprocal. The reciprocal of a given number is determined as what? 1 over a over b. For example, if 1 over a over b, it is the reciprocal of a over b. So if we calculate 1 over a over b, so b will be multiplied with the numerator 1. Finally, b times 1 is b over a. So b over a is the reciprocal of a over b, or a over b is the reciprocal of b over a. ስለዚህ በዚህ መልኩ መረዳት እንችላለን ማለት ነው። ሬሲፕሮካል ማለት ግልብጥ ዋጋ እንደማለት ነው። ስለዚህ የኤ ኦቨር ቢ ግልብጥ ዋጋው ቢ ኦቨር ኤ ነው ማለት ነው። ወይም የቢ ኦቨር ኤ ደግሞ ግልብጥ ዋጋው ኤ ኦቨር ቢ ነው። እንዴት ነው የምናሰላው ማለት ነው? ይሄንን በቀጥታ የኤ ኦቨር ቢ ግልብጥ ዋጋ ለማስላት አንድ ሲካፈል ለኤ ኦቨር ቢ ብናደርግ ቢ ታህት ስለምትገለበጥ ቢ በህጉ መሰረት ቢ ከአንድ ጋር ትባዛና አንድ ጊዜ ቢ ቢሆንና ኤ ምን ይሆናል? ታህት ሆኖ ይቀጥላል ማለት ቢ ላል ትሆናለች ማለት። ስለዚህ በዚህ መልኩ የኤ ኦቨር ቢ ግልብጥ ዋጋው ወይም ሬሲፕሮካል ቢ ኦቨር ኤ ይሆናል። የቢ ኦቨር ቢ ኤ ደግሞ ግልብጥ ዋጋው ወይም ሬሲፕሮካሉ ኤ ኦቨር ቢ ይሆናል ማለት ነው። therefore now the statement says what? The product of a number and its reciprocal. የአንድ ቁጥርና የቁጥሩ ግልብጥ ዋጋው ብዜት ምን ይሰጠናል የሚለን። ስለዚህ ቁጥሩ ኤ ኦቨር ቢ ነው፣ ግልብጥ ዋጋው ቢ ኦቨር ኤ ነው። ስለዚህ ምን ጊዜ የሚሰጠን አንድ ነው ማለት ነው። so ኤ ኦቨር ቢ times b over a, which is equivalent to 1. This is always true because we can cancel a over a, b over b. Finally, we can get 1 here because look, according to the rule of multiplication, a times b, b times a. So a with a, b with b. Finally, the quotient will be what? 1. A and b must be different from 0. So always a number, the product of a given number and its own reciprocal. So the product is 1. So this is always true. ስለዚህ አንድ ቁጥርና አንድ የተሰጠን ቁጥር ከግልብጥ ዋጋው ጋር ሲባዛ የሚሰጠን ስንት ነው ማለት ነው? አንድ ነው ማለት። ይሄ ሁሉ ጊዜ እውነት ይሆናል ማለት ነው። For example, list the reciprocal of the following rational number. If a is 3 over 5, the reciprocal of 3 over 5 is what? 5 over 3. Because if we multiply 3 over 5 with 5 over 3, 5 by 5 cancel, 3 by 3 cancel, so the result will be 1. So always the product of a number and its reciprocal is 1. If negative 1 over 4, so try to show the reciprocal of negative 1 over 4, it will be what? 4, because 1 over 4 and its reciprocal is what? 4 over 1. So both are negative. Negative times negative is positive according to the previous rule. So finally 4 by 4 cancel, 1 by 1 cancel, the answer is 1. So here you see both are negative. The negative will be what? Cancel here, the sign product. Negative times negative is positive. So the quotient will be what? Positive. So this is a way how to determine the product of a given number and its own reciprocal. በዚህ መልኩ አንድን ቁጥር ከራሱ ሬሲፕሮካል ጋር ከራሱ ግልብጥ ዋጋው ጋር ስናበዛው ምን ጊዜም አንድ ይሰጠናል ማለት ነው። በዚህ ለሰን ምን ተማርን?
ክለሳ እናድርግ እስቲ revision. Let A, B, C are rational number. A divided by B, which is equivalent to C, but B is different from 0. So the way how to naming A, B, and C is A is dividend, B is divisor, and C is quotient. But we can read this expression as A is divided by B. በዚህ መልኩ A ሲካፈል ለB ብለን እናነባለን ማለት ነው። A ተካፋይ ነው፣ B አካፋይ ነው፣ C ደግሞ ድርሻ ብለን የምንጠራው ብለን ያየነው ማለት ነው። ሁለት ራሽናል ነምበሮች ቢሰጡን ታህታቸው በፍጹም ዜሮ መሆን የለበትም፣ ዲም ዜሮ መሆን የለባቸውም ማለት ነው። ስለዚህ የእነዚህን ድርሻ ለማግኘት ምንድን ነበር ያደረግነው? ኦፕሬሽኑን ማካፈልን ወደ ማብዛት በመቀየር ታህቱን ደግሞ ግልብጥ ዋጋውን ሬሲፕሮካሉን በመውሰድ ሲ ኦቨር ዲ የነበረውን ዲ ኦቨር ሲ በማድረግ በማብዛት ህግ ድርሻን እንወስናለን ማለት ነው። በመቀጠል የድርሻን ምልክት ድርሻ ፖዚቲቭ ይሁን ኔጌቲቭ ይሁን ለመወሰን division of sign እንጠቀማለን ማለት ነው። If the numerator is positive and the denominator is negative, then the quotient is negative. If both the numerators and the denominators have the same sign, so the quotient is always positive. አያችሁ፣ ምንም ለአልና ታህት ተመሳሳይ ምልክት ካላቸው ድርሻ ምን ጊዜ ፖዚቲቭ ነው የሚሆነው። ግን ለአልና ታህት የተለያየ ምልክት ካላቸው አንዱ ፖዚቲቭ ሌላኛው ኔጌቲቭ ወይም ሌላኛው ፖዚቲቭ ሌላኛው ፖዚቲቭ ከሆነ ምን ጊዜም ድርሻ ኔጌቲቭ እንደሚሆን አይተናል ማለት ነው። the reciprocal of A over B is B over A እንደሆነ ብዜታቸውም ደግሞ አንድ ቁጥር ከራሱ ግልብጥ ዋጋ ጋር ሲባዛ ምን ጊዜም አንድ እንደሚሰጥም አይተናል ማለት ነው። So based on today's lesson, let's answer the following question. Determine the quotient of the following. So based on our discussion today, you can answer the quotient of these given numbers. So first you should observe the sign of the numerators and the denominators, and finally based on the rule it is easy to decide the quotient. Question number 2, determine the reciprocal of the following. For example, take the reciprocal of 3 over 5 means divide by 1 over 3 over 5. So 5 will be multiplied with 1. Finally 5 over 3 is the reciprocal of 3 over 5. Like this you can practice at home. Number 3, list the reciprocal of the product. So try to determine the reciprocal of the product. Use first try to determine the product and finally show the reciprocal of the product of the following questions. So today we discussed how to use division on the set of a rational number. So today we practice examples, and I have also question which is listed, and please at home practice, and if you have question please write on suggestion on comment section, and please make share and subscribe this video, and thank you for your attention. Thank you. Remembering myself